Snei kâo hmâo sa video kơ čang brơi ƀuôn sang thâo ƀuh. Video anai jing kơnuk kơna, wơ̆t kơ ƀuôn sang Yuăn, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu čuh hlăm lŏn anăk Đêga drei ñu mă. Snăn yơh, anăk Đêga jak mar drei dôk ti tar ƀar ti Tây Nguyên anăn. Ñu lač phung blŭ anai jing hmei jing ñu lač phung FULRO, phung sat, wơ̆t kơ phung dôk ti Mi msĕ mơh. Snăn ih ƀuh yơh. Phung FULRO hĕ mă lŏn ala ih hĕ mơdah phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn ih tăm tŭ ôh. Săp tui hlơi ôh săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua dah ñu blŭ mthê ñu ngă mthê. Hlăm klei Yuăn ñu lač nói một đằng mà làm một nẻo. Sĭt kơ lač nói một đằng làm một nẻo lĕ. Ñu lač anăk Đêga drei, phung dôk ti Mi, phung dôk ti Thái Lan. Ñu pia anăn phung ñu lač chia rẽ, lač kích động, ñu lač hmei FULRO. Hmei ñu pia anăn msĕ si kích động, ñu pia anăn msĕ si chống ñu. Ih arăng mơ̆ mơ̆ ôh ayŏng amai adơi. Hmei brơi ih thâo klă sĭt kơnuk kơna ñu dôk giăm ih, dôk mbĭt hăng ih. Ñu mtah săp, ñu mtah kƀông, ñu mtah ayŏng, mtah adơi. Msĕ si ñu yơh pô mă lŏn ala dap ngư drei. Ñu yơh pô mdjiê anăk Đêga drei. Ñu yơh ñu pia sua mă lŏn ala drei. Ƀiădah sĭt lač, ñu lač ƀu mơ̆ ôh. Snei ƀuôn sang drei anăn. Ih ƀuh yơh. Sĭt ngă. Phung dôk ti čar Thái mă lŏn ih hĕ. Phung dôk ti čar Mi hĕ, ƀu mơ̆ ôh. Phung kơnuk kơna dôk mbĭt hăng ih anăn. Ñu jing amĭ mja amai mông, rông jai čăt jai, rông jai kuat jai. Snăn ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai kơ anăp kơnuk kơna ngă kơ ƀuôn sang drei. Mơ̆ng đăp pia thŭn 1975 truh kơ anai hĭn. Snăn ih ƀuh yơh, đơ phung dôk ti Thái Lan, mơ̆ dôk ti čar Mi. Mơ̆ sĭt si Y Duen anăn. Ñu mơ̆ brơi ôh anăk Đêga ala dap ngư drei, klei ư̆ êpa, ư̆ êya pa prŏng, ư̆ êya ñu pia pra thŭn, pa thŭn, ư̆ êya pa mlan. Ñu brơi anăk Đêga drei mâo si ngă mâo klei hdĭp khul hơjăn. Čang brơi anăk Đêga drei mpŭ kơ Đêga drei. Tui si hdruôm hră ñu čih, Klei Kbiă kdrêč 20 êlan 3. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač, diih amâo yam mkăn ôh ti anăp kâo. Ñu lač drei hăng Aê Diê, tal sa, ƀiă tal dua. Ñu čiăng lač anăn si ngă ti anăp ih, ih lŏ mâo yam mkăn. Ti anăp ih mâo mâo yam mkăn ôh, ih ngao kơ sang ih, gŏ sang ih, ih ngao kơ mô̆ anak ih, ih ngao kơ ung sang ih, ih ngao kơ mĭt wa hua mduôn ih, ih ngao kơ anăk Đêga ih. Leh ñu lač mơh hlăm hdruôm hră. Ñu bi mñă kơ klei bhiăn kdrêč 5 êlan 7, tui si hlăm klei Yuăn ñu lač. Ih ngao kơ kâo ih mâo dưi kkuh mpŭ kơ yam mkăn ôh. Ƀiădah anăk Đêga drei kkuh mpŭ. Ih ngao kơ Aê Diê, drei hăng Aê Diê lŏ mâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lŏ. Snăn yơh jih jang bruă anăk Đêga drei mâo mâo djŏ ôh. Hlăm klei Yuăn ñu lač tĭn, si ñu lač các thần, ih ƀuh yơh. Ñu lač các quan tòa, các đàm phán ñu lač. Anăn ñu lač, snăn ñu lač, anăn brơi jih jang drei, ayŏng adơi drei anăn. Săng kơ klei Yuăn lĕ thần, mơdah thần tượng. Thần tượng msĕ si, mrô sa, rup Yang Yêhô. Mrô dua ñu lač, phung ñu pia anăn ca sĩ mơdah cầu thủ bóng đá mơdah cầu thủ bóng chuyền. Snăn ñu pia anăn thần. Ñu pia thần tượng. Snăn ayŏng amai adơi. Anăn tơ anai kâo mâo mơh hlăm sa klei čiăng dlăng hlăm klei Yuăn ƀiă. Ñu čih kơ brơi ih pŏk hlăm klei Yuăn. Ih mŭt hlăm Google, ñu pia Google anăn. Ih kčoh. Lĕ ih ƀuh yơh ñu mblang. Hlăm klei Yuăn ñu čih klă. Ih čih ý nghĩa của Kinh Thánh, các người là thần được nói đến trong Thi Thiên 82 câu 6 và Giăng đoạn 10 câu 34 là gì? Ơ, răk brơi ayŏng adơi drei ƀuh. Chúng ta hãy bắt đầu với một cái nhìn vào Thi Thiên 82 là thi thiên mà Chúa Giêsu đã trích dẫn trong Giăng đoạn 10 câu 34. Tiếng Do Thái cổ gọi là Hêbrơ dịch thần trong Thi Thiên 82 câu 6 là Chúa Êlôhim. Nó thường dùng để chỉ đến một Đức Chúa Trời thật, nhưng nó cũng được dùng cho cách sử dụng khác. Thi Thiên 82 nói rằng Đức Chúa Trời đứng trong hội Đức Chúa Trời. Ngài đoán xét giữa các thần, rõ ràng là từ ba câu thơ tiếp theo. Từ các thần đề cập đến các quan tòa, các thẩm phán và những người khác là những người giữ các chức vụ, quyền hạn và quy tắc. Gọi một người thẩm phán là một thần chỉ ra ba điều. Điều thứ nhất, ông ta có quyền lực đối với những người khác. Hai, quyền lực ông nắm giữ như là một chính quyền dân sự đáng kính sợ. Và ba, ông khởi nguồn sức mạnh và quyền lực của mình từ chính Đức Chúa Trời là Đấng đã được mô tả như là quan tòa cho thế gian trong câu 8. Snăn drei ƀuh rõ ràng các thần đàm phán anai, các quan tòa. Ƀiădah hlăm anăn klei anai si ngă, msĕ si drei ƀuh. Hlăm čih lŏn kơnah čuah ga anai, hlei pô rĭm jing, Aê Diê tui si ñu čih klei pơdơ̆ng drei sa lŏn sa. Ƀiădah si ngă, hlei pô pha lŏn kơnah anai. Msĕ si Thái Lan anăn Vương quốc Anh kah pha kơ ñu. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hlei kah pha ñu, Mi kah pha. Aê Diê brei leh phung Mi pha lŏn ala anai. Leh Mi mơ̆ tui ñu pia anăn. Trung gian, người trung gian ñu pia. Msĕ si Ukraine ñu mơ̆, Đài Loan ñu mơ̆, Nhật Bản ñu mơ̆ anai hĭn. Msĕ si Hàn Quốc ñu mơ̆. Tơdah mâo klei blah ngă ti Biển Đông si ngă. Tơdah ƀu mâo Mi ôh can thiệp, ñu pia anăn tuần tra kơ Biển Đông anăn. Trung Quốc blah leh Mi, Trung Quốc blah leh kơnuk kơna cộng sản. Snăn yơh, drei ƀuh. Snăn mơ̆ thŭn 1900, êlâo kơ thŭn 1975. Anak Mi, anak Prăng, phung Mi, phung Prăng trŭn nao tơ anăn. Čang kŏ mjing anak Đêga drei. Ƀiădah si ngă kơnuk kơna Yuăn. Ñu huĭ snăk. Snăn anai ñu pia anai, ñu lač tơ lŏn Tây Nguyên ñu pia, lăt lơ mâo mơ̆ có 54.000 mét vuông. Ƀiădah hlăm anăn si ngă. Ñu lač hlei pô mâo mă vùng đất ñu pia anăn Tây Nguyên, ñu nắm giữ ñu lač klei kơ blah ngă. Snăn klei anăn sĭt nik, Yuăn anak Đêga drei mơ̆ săp tơ hlue săp Yuăn. Snăn ƀu mâo ôh asăp phung Mi phung Prăng anăn yơh. Msĕ si arăng lač tơ Mi Prăng ñu mđăng drei kơ kngan phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn drei ngă hlŭn ană ñu 50 thŭn êgao leh. Snăn drei brei drei kmhal klei soh. Drei wah lač lu. Leh drei hmư̆ asăp amĭ ama drei, mĭt wa drei. Msĕ si asăp phung dôk ti čar Mi dih, msĕ si Y Duen anai hĭn. Ñu nao ti Washington DC hrơi 20, mlan 1 thŭn 2025. Klei ñu hưn dah, ră mơar kơ kơnuk kơna Mi. Čang brei Mi ru, hlăm čih čang bruă Yuăn ôh, mơ̆ ƀĕ asăp amĭ, drei mĭt khua wa mduôn ƀuôn sang drei, dôk ti čar Mi dih, čar Prăng dih. Ñu čang brei mtlaih drei dôk hlŭn kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si phŭn dô ênuk ñu pia Y-Môis, Y-Môis Aê Diê brei trŭn nao ti Êjip, bi mtlaih phung Israel dôk hlŭn phung Êjip 430 thŭn. Snăn yơh anai hĭn drei dôk hlăm kơnuk kơna Cộng sản ngă hlŭn. Ñu pia hlŭn kuă mnă jik, hlŭn jik kuai ñu, hrăp leh 50 thŭn. Snăn mei pô dôk ti ala dăp ngư, ñu pia ti čar Čam anai, mei mơ̆n ih gah leh mơh. Tui si kâo dôk hlăm anai 7 thŭn leh êgao leh. Ƀiădah kâo čang ôh, nao kơ anăp, nao čar Mi, čar Prăng. Drei ăt ngă hlŭn Mi hlŭn Prăng mơh. Kâo čang wĭt ti ƀuôn sang drei. Čang brei sa ai hrăm wĭt, drei pla kyâo wĭt, kyâo mtâo drei. Drei ñu pia cải cách lŏn ala dăp ngư drei. Leh anăn drei čang wĭt, čang mâo công ty, čang mâo ñu pia sang blư̆ mnia, čang mâo sang êa drao kun, sang hră anak Đêga drei. Hlăm anăn si ngă, brei ƀuôn sang drei sa ai hrăm wĭt. Mơ̆n tưn leh, hmư̆ asăp tui hlue asăp kơnuk kơna. Drei hmư̆ asăp mĭt wa khua mduôn ƀuôn sang drei dôk ti ala čar tač êngao. Ñu čang brei ƀuôn sang drei mâo klei hdĭp hdơr. Čăn. Yuăn pia quay đầu là bờ, đăm hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuăn ôh, mơ̆n tưn leh đăm anăn. Anăn drei ƀuh, drei dôk hŏng tui hlue dŭm Yuăn anai drei ƀuh yơh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu plư mplač dêč mdar mă lŏn ala dăp ngư drei. Snăn drei ƀuh. Ƀuh mơ̆ hĕ. Phung ñu pia anăn dôk ti čar Thái, dôk ti čar Mi, ñu mă lŏn ala ih mâo mâo phung kơnuk kơna Cộng sản đôč. Anai hĭn ƀuôn sang drei anăn mâo mâo ôh lŏn jik bruă ngă hma, wơ̆t ala mdơ̆ng pơ̆k sang msĕ mơ̆ng kĭn mâo mơh. Anŭn drơi ƀuh. Klă sĭt nik, ơ anai rơnŭk anai ñu pia 4.0. Ơ rơnŭk anai msĕ si mâo internet, rơnŭk anai msĕ si yua máy ñu pia anŭn cảm ứng. Snăn drơi ƀuh yơh, lăm anai ñu hmư̆ kơ brơi hmư̆ ƀiă kơ tơlơi anăk Đêga drơi lŏn. Có diện tích rất lớn, là khu vực rộng hơn 54.000 km², gấp 16 lần thủ đô Hà Nội và 26 lần thành phố Hồ Chí Minh. Thêm vào đó, khu vực này còn có một nguồn tài nguyên vô cùng dồi dào. Khi Đại tướng Võ Nguyên Giáp từng nói, ai nắm được Tây Nguyên sẽ làm chủ Việt Nam và Đông Dương. Nếu để thế lực thù địch kiểm soát việc này, thì nó sẽ là một bước đi chí mạng với dân tộc Việt Nam. Do đó, chúng ta buộc phải nắm giữ vùng đất này trong tay. Dù có phải chống lại bất kỳ một thế lực nào, với người Việt Nam, Tây Nguyên đơn giản là không thể bị đánh cắp. Snăn ñu pia chống nặng, có nghĩa là ñu pia kơdơ̆ng hlăm roh, bất cứ bằng giá nào ñu dưi kơdơ̆ng dih. Snăn anai ñu čang brơi, ñu či čang anăk Đêga drơi ñu čang mă klum hlăm Tây Nguyên anŭn. Ih ƀuh mă tal sa ñu mdjiê Y Bham Êñuôl ti Campuchia, ñu pia anŏ đại sứ quán Prăng. Laih tal dua, thŭn 2019 ñu mdjiê hĕ Y Kơk, laih anŭn Ksơr Kơk, sĭt sĭt ama gơ̆, laih ană gơ̆. Laih truh kơ thŭn 2023, 24, laih ñu mă Y Quynh Ƀuôn Dap. Laih anai ñu čang pơwĭt nao ti ala dap ngư dih. Laih ñu čang brơi anăk Đêga drơi mâo mâo tơlơi huĭ hyưt, laih mâo mâo tơlơi čang rơmang ôh. Msĕ si ñu pia anŭn răn đe. Snăn či čang drơi, drơi ƀuôn sang drơi sa ai.